Abinyujije mu ibaruwa Fata ku Mavuta yamenyesheje ubuyobozi bwa Gorilla FC anabereye umuvugizi uko abayeho mu iguriro rya Mageragere ndetse abasaba impano yo gutsinda Rayon Sport. Mu ibaruwa yanditse agira ati muraho neza muryango mugari wa Gorilla FC, ndanezerewe cyane kubona Gorilla iri ku mwanya iriho muri shampiyona n'ibitego tumaze gutsinda. Nk'umuvugizi ni iby'agaciro kubona mutsinda Rayon Sport. Nk'uko bisanzwe hano turi imikino turayireba. Ndashimira ubuyobozi bw'ikipe, abakinnyi n'abatoza muri rusange. Umurava n'ikinyabupfura ni byose, igisigaye ni ugutaha. Ndabakumbuye mwese kandi ndabakunda. Akaba ari uko ibaruwa ya Fata ku Mavuta yisigana ku musozo. Nimba wakunze ino update uze gukanda subscribe kandi kuyonzogera ujye ubona n'izindi. Nimba wakunze ino update uze kugenda usiga udutima muri comment.